Lülisamba kasvajad moodustavad täna meie igapäevasest tööst kuskil 10%. Ja sellest 10%-st enamus kasvajalisest haigusest lülisambas on siis metastaatiline lülisamba haigus, mis tähendab tegelikult seda, et patsiendil on kuskil olemas pahaloomuline kasvaja ja on siirded tekkinud lülisambasse. Ja ainult väga väike hulk on need kasvajad, mis ise lülisambast ise lähtuvad. Lülikehad on väga hea verevarustusega ja anatoomiliselt on siis lülisamba ees suured veresooned, aort ja suur õõnesveen. Nad paiknevad üksteise tagasi, kui külje pealt vaadata. Ja üheks põhjuseks, miks arvatakse, et lülisammas just lülisammas on luuliste siirete poolt esikohal tervet skeletisüsteemi vaadates, et mille pärast need siirded just lülisambasse tekivad, ongi tegelikult just see, et lülikehade sisse lähevad siit veresooned. Ja lülikeha seest ei ole mitte selline blokk, vaid tegelikult on ta sellise kärjelise struktuuriga, põhimõtteliselt nagu meekärg. Ja verevarustus siin sees toimubki siis nii veenide kui arterite vahel ja nende veresoonte kaudu jõuavad ka siis siia kärgede sisse kasvaja rakud ja siit hakkab, jäävad nad sinna pidama ja sellest võibki areneda siis siire ja selle tulemusel võib laguneda üks nendest lülidest. Kui lülikeha on lagunenud, lagunemine on läinud nii kaugele, et tekib ebastabiilsus ja hakkab tekkima lülisamba kõverus, siis me aitame neid inimesi. Ja teine variant on see, et kahjuks tihti see kasvaja kude ei piirdu selle lülikehaga, vaid ta kasvab siia taha välja, siia kanalisse, kus meil on siis seljaaju. Ja tihti need inimesed, keda me ravime, tulevad meie juurde just nii nimetatud meditsiinilise terminiga neuroloogiline defitsiit, mis tegelikult tähendab seda, et inimesel on jalgade nõrkus tekkinud, ta ei kontrolli põit või soolt või surevad tal ära alad. See tähendab seda, et see kasvaja kude surub seljaaju ja närvi juurde peale.